Иниз бетӀен кьейила, ина кат къваха, вини къваха. АтӀаза кьелан къванар къузай я. Ахпа, атӀаза аниз лугьузва КӀархан жижим, виняй агъуз жим авай чакаку. Аниз КӀархан жим лугьузва, ана кӀархан ава, инал хтумар архаш авай. АтӀази ахсагъуз хьанвай цин кьил къачунвай чка я, атӀана цу яда ку, атӀана аквазвай. Ам сад садрахъна я кьуьд-гад рагъул жезвай туш. Ай, хква. Иниз ам лугьузвай, мят лугьузвай, мят. Яна вахтара, лапан кесиб вахтара, еке урожаяр жезвай гьа нигера. Ина виниз камал инихъ хквай. АтӀаниз къарияр лугьуз. Ам лацувал квайбуруз. Иниз уьтӀвер гьа. АтӀаниз хисар лугьуз. Ва вини пата чӀурар хьуй. Им чи хуьруьн хуьр галай патахъ фена еке куьне я. Сифте мигъ алай, атӀа аразла. Ахпа ам къузайзи еке живер жез, кьабур жез, инсанар са жуьре икӀа чпик тепек зада калкай вахтунзи, абуру и чкадал мигъ хъувуна ина. Тахтаз мигъ хъувуна, алужна ина. БалкӀамариз, сутӀабуруз, икӀа ина атӀуз аку, ина икӀ квендалан виридаз регьят жезвайвал рехъ хъувуна. Иниз лугьузва хьи гьази хина. Гьази хина, гьич яз чи. Имар и гадаяр балкӀамарал фадвай. Иниз Замзам къузай лугьуз вини патаз. Анал еке нигер ала Замзам лугьузвай чка ава. Ахпа хквезва юкьла хина чаз. Идал чи сифте хина жезва. Ибур чи чӀурар я, ина хтун кьил авачир. Сад гьатӀа тик аквазвай мур, гьакӀа хъияна и чӀулав мур. ГьикӀа и ара вири чи мацар территория. Курухар лугьузвай чкаяр, гьабур вири акатзава, исятда ви андак физа, Ашкьелахъ лугьузвай чкаяр, къайи яд авайдал, а къайи яд авай чка абуруз я, гъирар. Ахпа ина гвар вири жи чкаяр я. Чаз еке дере авай, богатый. Мал хеб хуьн паталди, яшайиш паталди вири условияр ава. Ибур вири жи мацар чкаяр я. Ибур ка ийизвай. Капани нехь кӀватӀиз, накрывать ийиз, желательно резинка. Ина нек акъваз квай, ина нек акъваз. Ибур кӀватӀзава са къасул къапаниз. Ахпа гьабур кӀизва, зи чӀугунзаз ама кашкумар. Кашкумар, жвачка. Жвачка натуральный. Химия сазан квачни. Исятда ибур тара ганва. Я дустар, икьван гегьенш ватан авай чи халкьар, вучиз чаз ам ганватӀа. Фена дуьздиз гьана гьавадиз михьи, циз хъсан. Амач муькъвер, амач рекьер, чи бубаяр фейи рекьер, бегьер гудай къуьлуьн никӀер, шехьд авуна вучрай рикӀер. Икьван гегьенш дагълар авай, девлетар, дагълар авай, лап женнетдиз ухшар авай хуьр квахьна къе, шехьд авуна вучрай рикӀер. Жуван хуьруьнбур галаз кеф яна 5-10 кас хкведа. Им чи бубайрин ватан я. Чи фикӀ ятӀани чи юрт кума я, юрт кума я. Геж фаз чи эсилар, несилар чи иниз хкведай кар жеда, иншаллагь. Къуй сими ерли хьурай, мадни авадан хьурай, ма и цӀинин сувар чна тухузвай кьиле, баягъ Аллагь, им Исмел абурлудаказ ам расширение же, Рамазан муаллим. Пакагь къвезвай аял, дишегьли ку, чун къаршиламишзава, чна гьанал чайдан, самовар, основной самовар, самовардин кузвай целди, кузвай чайдалди абур чна къаршиламишзава, Аллагьди гайитӀа. Иншаллагь. Амай кӀвалахар чна вири тешкилзава пака, Аллагьди гайитӀа. Хъсан жеда, мевлидни хъсандаказ гуда чна, вири жемят пад хкайла. КӀанзавай чаз сагъ. Аллагьди кӀанзава, Аллагь. Чун къе и зегьметрал атанвайди я, Азербайжанзай инал атанвай чи бубайрин, абурун дидейрин, ненейрин юрт я, хуьр я, кӀвал я лагьана, чнани къе и юбилей, адан Мацари хуьруьн юбилей лагьана атанва, чнани иштиракзава лагьана. Чун гьамиша ихьтин чи Мацари хуьр дружно хьурай, гьамиша ихьтин ватан патал рикӀ кузвайбур хьурай. Амин. Зун шаир туш, рикӀ тарих, дарих. Ватан авун я ви тарих. Квадарзавач къе ви тарих. КӀватӀ жезвай дустар сагърай. Ви тӀвар хуьзвай дустар сагърай. Амин. Ай, чан ватан!